S'il vous plaît, mesdames, messieurs, applaudissez très fort pour ce grand homme. C'est lui qui a organisé tout ce que vous avez vu récemment à Cannes. C'est lui, de sa propre poche, qui a fait venir tout le monde du Cameroun. Mesdames, messieurs, c'est lui qui a rendu honneur à la culture sawa. Mesdames, messieurs, applaudissons très fort un de nos valeureux fils, digne fils, le professeur Etienne. Bona tete bona ye basengeli ba miango mabwa ma dimbedula dimbambe na somele binyon idibagwa diende wan Austin dipoi wan mboku mwangondo ninde wana tete ngange yena nyewe opongise festival de cinéma africain au Cannes na monde dimala noto pe mboa yene diba nde na bwambu bamboa kaponda jandala ye busu tete msango mbena wa. Msango mbena wa tete. Kalambola boso na londi na mnyenge na wuke pe biso wengo nani ngonda mbenge ye na nya Paris ye na dibosa no mboa na plana doko iba olange te biso neni mambo matombino okan. Dikwa libukati na wuma ye na dimbambele no. Wuma ye na bese na bam. Ba wuke di o okan nyana babina ba batem kane la teme no kane balie no pepso kane ni bambamba batano bateme babite na sawa etenguba bateme ndi bala o ojumbwa njeye tumbwe onyaye pasi ngondo etombi bwa miana kusimsima gita na basam bapoi onimele bolo bapoi liebiso bapoi osuwele nje sela bulano nyana babepe na ben badube pe ebolo ye na ebolane nde nje na ewane mba munyenge mwa njiba munyenge pe yende na nena bona basu basenene mwata mwambuwenge mwani mwambuwenge ukanu batimbi dongamene batimbi jenene baliepete ni ndolo biana ni ndolo ende ndola kiele donc ndola sawa nyende bisongi nyale na langa no o obia ndedi bene persona musangu pe mwena mwa diele pete biso mwa bwena tu beneni nde ba ese ba momba biso ba pla beka biso nde biso di dimbe ya njena leno kan eta sonde sona epolo yena didute nona nikaina eboli ya ngondo bwa nikaina eboli ya bana sawa bwa donc biso etombi bwa babena batao na bina osengi miango. Nasengi na mtomse pe dolo tete bom nyenge nya jala belongo nya miedi masu da timse wa timbala bwa o mundi mongo. Nyambe ya namsemso. Okay. Nyana dibe nyongi timba nyadi mbambe nde ditimbete na miende na mlopo na nyolo nyese na ba na mongele masu nyana ya plan longele kabana basawa dibole bolo kabana basawa nje se bamba badie no so ya plan dibole. Okay. La blessed. Naso. Naso banda na timbe se njoso nyama soba.